Ti Masakbayan. Di napalabas, saan ang nasaya at ipagpakita ni Dorina kan ni Dali akatulong da. Isu akanayon akasarita ni Dina ni Dorina nga anak na. Asaan ang nasaya at tikas jay nga ipagpakita na. Gapu iti dayta, kanayon nga agsagit tinakam ni Dorina. Gapu ta ipagarop na, apag may saan dadaytoy. Iti may sa arabii, agpatimpla kuman ni Dina iti gatas kan ni Dali. Ngam naklaat iti nakita na. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu ita alawas ana pauluan. Ampun, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dali, pangaasim tasong batan na. Kayat mo ka din ti pumanaw? Iso anak kaimpaki kan? Anya ka din day taasaludsud yu, madam. Dalusakla ang ti closet ko. Iso nga inruar ko amin na kawas ko. Apay ko maapumanawak. Idinto ta nagsaya at kayo nga agasawa kanya. Ha? Ay, kastagayam. Kung naklakit din no panawan na kamin, gapu itinagmadi nga ugali ni Dorina nga anak ko. Maano saktikas day nga ugali na, madam. Iso adi kay madanagan. Sa anak to apumanaw dito yung mansyon nyo. Gapu ta nakasaysaya at kayo kanyak nga agasawa. Ken maysa, dakkel unay ti utang ko anaimbag anakem kada kayo. Arig na utang ko ti biyag ko kada kayo, madam. Ha? Ay mabiit laeng, madam. Itimplaan kayo iti gatas. Tapno alalisto kayo ang makaturo. Naimbag abigat mo, best friend dyan. Nagwapo ka itang agsapa. Ha? Nagmayat pa iti isam mo. Kastamot Daniel. Ngam, una yan. Patiray ukan naksamanan. Di kagdanag. Ilibre ka intun madamdama ijay kantin. Ha? Day taman ti kayat ko ken ka best friend. Saan ka naimot? Angam puwera angaw. Ha? Talagamat ang nagpintas ti isam mo. Sana kasi ijay kabsat mo. Amasilwan ti subsub na. Ha? Ala ka nga, Daniel. Ha? Di ka di man ang Dorina, di pang pangagam? Saan mo charis? Ngam no matamaan. Ay ket, awan mabalin ko. Apay asyak manen ti nakita, Daniel? Ha? Apay, awan la ka din ti sabali sotilam na di siya. Dorina, pangaasim. Saan ka kumamana na makiapa? Umay kakit din, pumanaw tan dito eh. Pangasim kumama ng Dorina. Di ka kumamot makiapa dito school. Apay kumaadenggan ka dyan. Idinto tawan mo't la ang panangisakit mo kanyak. Iso apay pa'y anak latan. Ikak iti pagnakman day ti kaadalam abastos. Yeah! Apay nga hindi gusto mo kanyak ti pulbos mo. Agyaman ka ta babae ka, Dorina. Tano saan? Amangan no tinutupan kan. Kat! Anya kumano babae ak? Saan ka akabutang? Nga oray lalaki ka. Pangaasiyo, sumardeng kayon. Amangan mo agpapada tayo amadaksan, no kastalaeng. Ay, awan dibyan ko. Basta jak kaya ti mapaspasagidan. Saan ka matapas-pasagidan ah? Pangasiyo, sumardang kayon. Mami, Ala, agtugaw ka Dorina. Kayat da ka ang makasarita ka ni Dadin. Ita, sungbatam amin asaludsuden miken ka. kaya't kunti agina na, Daddy. Pangasiyo. Inna ko ni Giselad ko. Awan tumutla ang tikaus-us kan ti pagsasaritaan tayo. Kayat mo ka dita pagsardengan da kan nga agadal. Katagyan kalatan dito'y balay, ha? Amado, Baybay anak laeng dina. Agbalbalinen na bastos daytoy nga ubing. Iso amasapol amatubngar ti madi nga ugali na. pangasim, Amado. Agkalma ka laeng. Pakawanin dak, Daddy. Mami, sa anak ton amakiap-apay di pagadalan. Rumbeng laeng. Tanu uli tempay ti inuubing nga aramid mo. Pagsardengan da kan nga agadal. Ikarik, Daddy. Saan na maulit? Saan ko mga agsaksakit tinakam mo kada kami iha? Ar-aramidan mi daytoy, tapno saan ka maisagmak? Kasanun no makik out ka di pagadalan nyo. Kayat mo ka di ang mapasamak ti kasta? Saan, Mami? Sorry talaga. Saan ton ang maulit?
Yaya Dali, apay nga agsirsirip kayo lang ditoy. Umasidag kayo ay diyan damami. Saan dyan? Seryoso ti pagsasaritaan da. Kit-kitaag laang ti itsura ni Dorina. Apayapin mo siyaw ti langana. Ha? Tumartaraigid mat dagiti luwam, yaya. Maasyanak lang amin iti kabsat mo. Sige, panawan ka pa dito ya. Agluto akon iti pangmalman tayo. Nakakaasimat ni Dorina. No apay ngami nakasjay matan ti ugali na. Masyanak itilangan ni Dorina itay amado. Madlaw akabutang naka. Rumbeng lang. Gapo tay paypaysok ti mang pasardeng kenkwa nga agadal, nusan nga agnakam. Amado, Masapul matubngar ti madi nga ugali na. Gapo ta amangan no isuntumot laang ti pakaysagmakan na. sapay ko mga rod. Tapag nakman ng tikas di na pasama. Kat saan nanton nga ulitin ti makiapa. Sapay la kumatakas ta. Mala, ikakitain no nakaluto ni Dali iti pangrabian tayo. Mabisina kon. Mabitla nga rod. Inakitaan no nakaluto nga agpayson. At iti Diyos, Madam Alma. Uminom kayo kabayatan ti panangururay yukin ni Madam Dina. Agyaman ak, Dali. Nagdaga ang ngamin ti panahon ita. Mayat ti uminom iti nalamis. Wen, Madam. Sige nga rod, panawan kayo pa ititoy. Urayin nyo latan ni Madam Dina dito'y salas. Sige laang, Dali. Amok nga adupay dagiti nasken nga aramida. At iti meriendayo, Madam. Idisok dito'y lamisaan. Agyaman kami, Dali. Sige nga rod, Madam. Panawan kayo pa ititoy. Ayabandak tulatan no adda kasapulan nyo. Sige. Talaga anagagat ken naanos dahi nakatulong yo, Dina. Sana pimampanaw. Wen nga rod mare. Dakkel agin awa kada kami. Gaputa iso ti pagtaltal mi nga agasawa. Nang runa iti panangaywan kadagiti ubing. Ken talaga nga imbilang nametan nga anak dagiti anak yo. Wen, kat dayta ti pagyamyamanak unay. Gaputa talaga ang mapagtalkan kan mapangnamnamaan ni Dali. Ay, wen kaya mare. Matuloy ka diti meeting tayo inton umay a Domingo. Awan, mare. Iso dayta ti ginagarak. Umay ko ibagakan ka, tapno saan mo amalipatan. Agyamanak nga rod no kasta mare Alma. Agkita tanto lang nga rodon ijay. Sapay la kuma, tamaka-close deal tayo manen kadagiti kliyente tayo. Wen nga rod. Ngamno ita, saan tapay la panunutan dayta abanag. Agrubwat ka, taintakit di agpasyar. Sana bale, day off tamat ita. O sige nga rod, urayan na kon mare. Yaya, Dali. Nakita ka rimor da mamakat ti kayam na. Iso nga aramidak ti kayat kong aramidan. Dagiti kawas ko. Ilabam amin dagita. Gaputa usarag inton bigat. Darasam! Dorina, apaya masapul nga ipuruak mo kanyak dagiti kawas mo. Mabalin mo mo't nga iyawat latan kanyak. Di kan sumana oh. Ilabam kit din dagita. Apay, adda reklamom? Uwan. Sige, ilabakon dagiti kawas mo. Di ka madanagan. Saan ang agrekreklamo? Saan kunton nga aramidan? Gaputa awan karbangak. Talaga nga awan karbangam nga agreklamo. Gaputa babaunan da ka lang. Apay nga taan nagdagsan tirik na ni Dorina kanya. Awan mater aramida ka na kasi ti panangkunak. Yaya Dali. Ha? Agsangsangit ka? Ay, Nabannog ka din?
Nabannog kang agtrab-trabaho. Aginana ka? Ay, saan dyan? Saan ka nabanog? Ay, gayam. Apay ngayon asit kanak. At ka di iparamid mo kanyak. Awan, yaya. Nakita ko ngamin nga agsangsangit ka. Isungay nasitgan ka. Ay na, di naklatan ikaskaso, barok. Uwan, nalabit abannog ko laang. Iso akla at nagsakit ti ulok. Di ka madanagan. Aginanaak inton malpas dagiti trabaho. Anya, pudno ka ti dayta, Jan? Inaramid manen ti kabsat mo ti dimi kayat kanidadi yo? Mami. Masapul a kasarita yun ni Manang Dorina. Masapul a baliwan na tikas diyang ugali na. Wen, Jan iho. Dimi kayat nga dasaan tayo a pagkikinaawatan ditoy. Gaputa saanen asabsabali ni Yaya yu adali. Imbilang na kayo meten kas pamilyana. Amok dayta, mami. Ni Manang Dorina Isu ti pangibagaan yu iti dayta. Talaga nga ibagak dayta iti kabsat mo. Saanen anasaya at tikas jay nga aramiden na. Rabiin, Dorina. Agawit takit din. Jack pa'y kaya ti agawit, Charis. Dito'y tapay langas, diba? Uminom takit di. Agbartat ta. Saan kumakas na ti aramidem, friend? Ipakitam kit di anasaya at ka. Tapno saan da ka nga ungtan. Umay kan, agawit kan. Itulod ka ni Jabalayo. Saan? Jack kaya? No di na kaya't akadwaan dito. Syaklatan. Kat basol mo no adadakas sa mapasama kanyak dito ay. Anya? Ay, unay kan, Dorina. Basta, iawid kan. Itulod kan, Ijabalayo. Mami, awan ka di pa'y ni Manang Dorina? Awan kanupay nga rod kuna ni Yaya yu adali. Ay madanda na kanak. Amang ano marabyan manan nga agawid. Kat makasalaw iti managdakdak sa tao. Sapay babae kat nga rod. Nuapay mo't ngamin nga awan dengdenggan ni Manang. Kanayon na akuntraan, no adda maibagakan kwa na. Asino nga iti immalaan na, mami? Ay na iho, Jack amuno asino ti immalaan di kabsat mo. Agpada kami mo't anasingpot ka ni daddy yo. Ay, mabitlaan. Padasak nga awagan ti cellphone na. Barang sungbatan na. Kaya't ko pa iti aginom iti anak. Kaya't ko pa iti uminom! Ah, apay aya nagbartak ka iha. Anya ka nila unay ti pagkaskastaang. Charis! Ang sumblita iti bar! Kaya't ko pa iti uminom! Pasensya kayon, Auntie Dina. Jack nalapdan ti panagbartek ni Dorina. Iso nga intulod kon dito'y balayo. Madanagan ngamin para kenkwana. Awan basol mo balasan ko. Agyaman ak paikit di. Gaputa intulod mo ti anak ko. Ama, Jan, umay ka man, iho. Tulungan nak amang isarrak iti kabsat mo, iji silid na. Agbaliw nga tatirik na ni Dorina kanina nadali akatulong da. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, naklaat ni Nana Dina. Gaputan nakita na nga engkarga ni Nana Dali, dagiti kaus na iti maleta. Iti sabali abangir, nakaungat ni Don Amado. Gaputan nagbalinan abastos, ti panagsasao ni Dorina, kadakwada. Isuan na ibagati Don. Asaan dala nga napagadalan da itoy. No kanayon matlaan, ti pan nakiapapa na. Gapu iti dayta,
nagbartak man ti balasang. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napauwan. Ampun, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Charis, agsupli tayo jay ba? Ha? Kayat ko pa'y ti aginom. Pasensya kayon, Auntie Dina. Jak nalapdan ti panagbartek ni Dorina. Iso nga intulod kun dito'y balayo. Madanagan ngamin para kan kuana. Awan basol mo balasang ko. Agyaman nagpaikit di. Gaputain tulod mo ti anak ko di ti balay. Jan, iho. Umay ka. Tulungan na ka mang isarak iti kabsat mo, ijisilid na. Un mami! Umay kan manang Dorina. Kumpot ka kanyak. Asibayan ka. Tapno saan ka matumba. Kayat ko pa'y ti uminom. Nasakit, tinak. Kam ko ka ni Daddy. Sanyak nga ipatpatag. Saan apod no dayta? Ipatpatag na ka ni Daddy. Saan na lang amin nakayat nga agbalin ang miserable ti biyag mo? Iso nga isursuro da kay tinasayaat. Alam, aginanakan, agsasarita tayong tulaangan inton saan kan anabartek. Anya nga tati aramiden ta iti dayja at tao. Kasano a disiplinaan, ket awan mat dengdenggen na pamagbaga. Saan talata sardayan abagbagaan, amado? Patsak nga agbaliw tumutlaang ti anak ta. Kaasimat no sumuko ta amang koreher kan kuana. Ngaman niya nga ro ti rumbang nga aramiden ta. Wenno, ipantalaan nga ni di Amerika, tabarang agnakam no mayadayo kada tayo. Ha? Panagkunam ka di kat dayta tinasayaat nga aramiden ta. Adya ti amu tayo. Amangan met no dayta ti pagnakman ni Dorina. Ipalubos nga ta ni Dali, nga yadayuta dito'y Pilipinas ni Dorina. Panagkunaket kayat na, nang runa no ipalawag mo ken kwa na ti rason no apay nga aramiden ta dayta. Sige nga Rod, padasan ta kasarita ni Dorina, maipapan iti daytoy. Unay matagdikas to'y. Nagsakit ti ulok. At iti kapem, Dorina. Agkape ka. Tapno maika ti hangover mo. Idasaran ka iti kanom inton madamdama. Siga manen. Awan la ka din ti sabali a rupa a makitak ita. No di sika. Pasensya kan. Sisyak mo't lang amin akatulong yo. Malaksid ano kayat mo apumanaw akon. Kat si kanton ti makaam mo amang isagana kadagiti amin akasapulam. Anya? Apay, panagkunam ka di kat si kalaang ti mabalin akatulong mi ditoy? Adupay dagiti masapulan ang nasaysaya at nga adayo ngam iti sika. Ala, adaywan na kun ditoy. Numabalbalin, jakon kayat ang makita ti panagrupropam. Nagsakit mo ti panagsasaom, Dorina. Ngumala, pumanaw akla ang ano day tati pakaragsakam. Talaga? Nagbayagan ngay? Itanti papanaw mo? Saan ka alapdan no dayta ti ipagarup mo? Talaga ka di mo mapaliwan ti kastanga ugaling, Dorina. Daddy, anda kayo gayam dita? Nangeg ko ti panagsasaom kini Dali. Apay ka ti anagdagsen tirik nam kiniyaya madali. Anya ti basol na kan ka, ha? Sir Amado, saan yun nga ungtan ni Dorina? Talaga siguro asan anaragsak no daak dito'y balayo. Iso anasaysaya at laangan no pumanawak. Tapno agtalnan ti panunot na. Masikuran siguro ang makakitkita kanyak. Iso akasta. Saan, Dali? Saan ka pumanaw? Saan na ni Dorina timang papanaw ken ka dito'y balay? Gaputan na suruken na talupulo atawan ti panagserbim kada kami. Anya? Talaga gayam ang napatpatagday ta babaunan ngam iti siyak, Daddy. Lukas tamot laang. Pumanaw akong dito'y balay, itamot laang. Sana na masapula pumanaw ka, Dorina. Urayam laangan ti ipapan mo iti Amerika. Anya?
Ipandak iti Amerika, Daddy? Husto tinangig mo. Ipanda ka ni Jay Amerika, kat ijay kan nga agadal. Anya? Nga maapay. Amoyo ka din o kayat ko timapan ijay mo no saan? Kayat mo man wanusan, masapol nga agtungpal ka iti kayat mi ang mapasamak. Mapan ka pay lang iti Amerika, tabarang maamiris mo dagiti biddot nga aramidam. Anya? Day takat ti madi kada kayo. Kanayo na da kayo ti masursurot. Diyo pa'y damagan, no anya ti marikriknak. Mapan ka pay lang iti Amerika, tapno agnakim ka. Talaga asandak nga ipatpatag. Napatpatag ka na kayo dahito akatulong nga may ti siyak. Di mo iraman ni Yaya madali iti daytoy asaritaan. Agnakem kan, tapno saan ka akanayon a maungungtan, Dorina. Diyak kaya ti mapaniji Amerika. Ang talawak dito balay. No ipilit yu ti kayat yu, Daddy. Dina, apay akalat nga inawis nak dito'y restaurant. Adda ka di pariko? Adda, Mare. Pagparparikutan mi una yan ni Dorina nga anak. Saanan adumdumgag iti pang magbaga. Sapay ka na yun ani dali ti pagpupudutan na. Anya. Oh, apay matakas ta. Saan mi ang maawatan ti ugali ni Dorina itamare. Kasla nagrigat mo ta na makaawat. Natangkan una yan ti ulo na. Disiplinaan nyo Dosaan nyo mat, uray maminsan laan. Mabutang kami ngamihin. Kasano nagtalaw kat saanan nga agsubli. Sigurado asaan ang maawat ti konsensya. No kastabilang ti mapasamak. Kat, anya nga rod ti plano yung aramidan. Baybay anyo kadilatan, akas jeti aramidan na. Saan, Mare Alma? Plano mi nga agasawa nga ipanlaang ni Dorina iti Amerika. Barang makapagpanunot iti nasayaan, numayadayo kada kami. Panagkunak, Mare, saan aday ta ti solusyon? Amangan no ad-adda ako maro, ti madi nga ugali na no kasta ti aramidan nyo. Panagkunak, nasaysaya at no dito'y latad. Tapno makita yu, no anya dagiti aramidan na. Agyaman ak, Mare. Bayam ta ibagak ti opinyon mo kani Amado. Pagsaritaan minto manan daytoy abanak. Agyaman na, Yaya Dali. Ay na, nagbanglo kan. Ay na, nadalos manan dagiti uniformek. Awan anyaman na, barok. Katagyaman na gaputa magustuam ti pannakalabad agiti kawis mo. Katun Yaya. Talagamot ngamin ang nadalos ti panaglablabam. Rumbang laeng anadalos. Gaputa susweldoan dakmet. Aramidak dagiti pagrebengak. Tasaan kat amasango dagiti dadakkelyo. Malakit din, alaamon ti balon mo tamapankan. Amangan numala daw ka. Agur-ura yun ti driver yu ijay garahe. Unyaya, kat ulitak ti agyaman kada kayo. Gapu iti kinasaya at yu kada kami. Dali, nalpas mo ka din dagiti aramidam. Mabalinta ka diti agsarita. Ay, uwan, madam. Anya ka diti ibagayo, ay mabitla ang tamangisagan ak iti Diyos a pagpalamiis tayo. Sige laeng. Adtoy, madam. Agyaman nak, Dali. Ay, nabang-aran nakpay nga iminom iti nalamis. Anya di ko na yung nga ibagayo, madam. Kaya't kakasarita, maipapan iti mapaspasamak itak ni Dorina. Anya ka diti maibagam, maipapan iti dayjay. Anya ti kayat mo nga aramidan. Kayat mo ka din nga... Saan, madam? Amang ano ad-adda aguraan nak. Numaamon na ti maipapan iti dayta.
Adda kada kayo ti pangadeng. Aramiden nyo ti amuyo ang makapasaya at kankwana. Gaputada kayo ti dadakkel na. Sigurado ka? Wan, madam. Amok nga ipatpatag yun ni Dorina. Kat makapasaya at kankwana ti anyaman nga aramiden nyo. Agyaman nga rod no kasta, Dali. Talaga ang nagsaya at katao. Sapay la kuma, tagbaliwan ti madiagalad ni Dorina. Patya ka mapasamak to dayta, madam. Saan tayo latta asardengan abagbagaan? Barang dumteng tumot laeng dayta. Wan, Dali. Agtitinulong tayo amang bagbagakan kwa na. Tapno mabaliwan na timadi nga ugali na. Jan! Jan! Umasidag ka man ditoy! Apay ka di manang. Anya ti bagam? Bagkatam da kito'y ginatgatang ko diti kotse. Kat isarag mo ijay seled ko. Darasam. Anya? Ngam, apay asyak manang. At damot dagiti babaunan tayo Kan maysa, at dapay ngamin araramidak. Project Media School. Isamsambot ko dayjay. Ang reklamo ka kadi, ha? Kayat mo tatong paen ka manan? Ha? Sige nga rod manang. Aramido kong ti ibagbagam. Basta saan ka manan nga agungat. Kasta ti kayat ko. Ha? Bumawi akan ka. Gaputak ka na yun dak nga ong tandamami kan dadi. Ha? Ala! Dara sa mapagkatan dagiti ginatgatang ko! Apay a pinagbagkat mo ti kabsat mo kadagiti ginatgatang mo, Dorina. Amumat nga dararamiden na. At daak mat amang bagkat. Apay, nalalaing ka kadingam iti siya? Ha? Si kakaditi amo iti dayto apagtaengan, ha? Ay isaan, Dorina. Awanan ti adupay asao. Di nakpakibiyangan iti kayat kong aramidan. Gaputa katulong kalaang. Nawatam! Pasensya kan, Dorina. Sige, panawan ka pa'y ditoy. Una yun, di kasya apa nagsasaon ni Dorina. Ibaga na latta ti kayat na nga ibaga. Nga uray makapasakit itirik na. Good morning, Dorina. Mayatiisa mo, Apay, napagustuhan ka di manan ti kayat mo? Maragsa ka naglaang. Tauray ka na yun nakamangtan kadamami kan dadi. Maaramid ko man ti kayat ko iti kabsat ko. Kastamot din iti dahi abakat dali. Agin lalaing. Anya? Kat, anya manan ti inaramid mo, Aber? Basta, ado ti impaaramid ko kadakwada. Kat, pakaragsakak dayta. Ay na, Dorina, di ka maaawatan. Imbis kit di nga concentrate ka iti panagadal mo. Saan mat? Tadagitamat bambanag nga awan serserbi na ti pagtaktaktakam. Kat, dayto nga ro ti pakaragsakak. Iso nga aramidak lata ti kayat ko nga aramidan. Gaputawan matla ang ti maaramidan da. Hijak mo kan ka, Dorina. Umay kakit din. Sumragtan iti sumaruno a klase tayo tapno saan tamala daw. Hello kada kayo adwa, Charis, Dorina. Naka-order kayo kadin? Apay nga da ka manan ditoy, Daniel. Kan maysa, anya ko matibibiyang mo na naka-order kami no saan pa'y. Anya ka di, Dorina. Apay ka di madan asupsup na daap ni Daniel. Awan mo't madingar aramidan na kan ka, Jak ngamin kayat nga umasidag ka data. Nagalas ti ropa na, idinto ta nagpipintas ta. Sumardeng kan. Saan ka kumamang rugi iti riribok? Ay, kwa Daniel. Nalpasan na naka-order kami. Ur-urayan milangan. Da kayo ngay ka ni dyan. Napanpay lang nag-order ni Jan iti makan. Hangem, mabalin ka di, adito'y kami nangagtugaw. Uray, tawan mo't kaabay yo. Ado ti mabalin nyo apagyanan ditoy. Ng pangasiyo. Saan adito'y ayan mi? Alang rod, mangsapulaklangan iti sabali alamisaan. Ang mga sabwagan nakmanan iti pulbos. Mida! Nagkalma ka kumandorina. Baybay amon a pumanaw ni Daniel. No talaga asaan mo akayat a makisango ka data.
Kumusta ti panagadalyo adwa? Jan, Dorina. Saan kayo kadi amarigatan? Ha? Kwa, mami, saan? Naglaingak to pa ija school. Sa anak mo't kid di amarigatan, mami, daddy. Kabaalak, ang auresan asyak ti kalaingan ija school mi. Saan mo tamasapula si katikalaingan ni Eskulyo, iho? Tinapatag, kat makasurusuro ka itinasayaat. Anya? Paspasagidan dak ka di manen, daddy? Dorina, iha. Saan akas na ti kayat asaon ni dadim iti daytaan na ibagana iti kabsat mo? Ala, mangantayo pa'y. Kalpasan na. Agsasarita tayo, Dorina. Adda kayat mi nga ibaga kinimamim. Ala, agtugaw ka, Dorina. Mabayag ka di ti panagsarita tayo, daddy, mami. Makaturturo kak ngaminan. Saan ka nga agbali na bastos? Ala, agtugaw ka. Wan mat ngamin iha. Agtugaw ka pa'y, tadanggam dagiti ibagami ka ni dadim. Nakatugawa ko, mami. Ibaga yun, no? Anya ti kayat yung nga ibaga. Ulitak nga ibaga. Kayat mi, ngagnait ka pa'y langit di Amerika. Ijay kan nga agadal. Anya? Talaga ka di nga ipilit yun dayto, daddy? Jak kaya ti mapanijay. Jak kaya ti mayadayo kata kayo. Ngamday ta ti pangadang mi ka ni dadim iha. San abale? Agsubli kanto ditoy no kayat mo. Basta ijay ka nga agadal. Adamot ijay da uncle mo adonato. Patsyak asaan da ka abaybayan. Sikapay laang ti agnaed iti balay tayo ijay. Nukumata sana natangken ti ulom. Adayo ko mapanunot mi kinimamim ti mangipanken ka iti Amerika. Talaga asandak nga ipatpatag. Dorina! Agsubli ka ditoy! Kasarsarita na kapailang! Baybay ang pailaang amado. Nalabit ang maawatan ng tumatlaang tirasunta. No apay nga aramidan tati kastoy. Nangagkuti pa nagsasarita yu kada Dorina, madam. Dali. Madanaganak. Amangan kit dimot no pumanaw no pilitan yu amapan ijay Amerika. Saan mo't siguro? Sapay la kuma. Tamaawatan na ti rason mi. No apay akayat mi nga ipan ijay Amerika. Anya din baga ni Sir Galvez kan ka? Apay a pinaayaban na ka. Charis, jak dinamnama da itoy. Oh, apay ka di akas na tilangham. Kasla mariribukan ka. Friend, mananaganak. Ad-ad na nakaungat nak da daddy kan mami. Apay ka di. Ibagam ko makanyak mo niya ti parikot. Sa anak gayam ang makapagturpo si ti high school. Gaputa ado dagiti back subject ko. Anya? Saan ka makaturpos? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kastaunay ti bartak ni Dorina. Isu nga intulod da ito ni Charis, iti balayda. Iti sabali abangir, napanunot dagiti agasawa nga amado kandina. Nga ipandala nga ni Amerika ni Dorina. Gapo iti saan anasayaat, nga ugali ti balasan. Gapo iti dayta, ad-addan ang nagaramid ni Dorina iti saan anasayaat, iti babaunan da. Ijay matpagadalan, nagdanag ni Dorina, gapo iti naamuan na. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan.
Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Friend, ado ti bagsak ko. Saan ka makapagturpos? Anya ti aramidag. Daytoyan ti kanayon ko nga ibagbagakan ka, edi friend. Anya nga ita, sa balimat nga minti na aramid mo. Diyak kaya ti agbati dito high school. Kayat ko ti makaturpos. Awanan mabalin mo, Dorina. Tinasayaat, ibagamlaangan daytoy kadagiti dadakkel mo. Diyak amo no kasano ti panangibagak kadakwada. Mariribo ka na. Naimbag amalem mo, Dorina. Kayat mo ka dita isaganaan ka iti merienda. Amok ngamin amabisin ka anagapo iti pagadalan. Saan na ka mabisin? Kan mabalin ka di? Aglisi ka iti dalan ko. Ha? Imbagak ka ding agmulagat ka. Aglisi ka hunag. No di mo kaya ti aglisi. Kung taran kalangan. Ay, sige. Aglisi akon, Dorina. Saan kan nga agungat pa'y? Manang, sa dino ka di manan ti papanam. Malaman, ngam rumor ka pa'y laang. Sapay itugot mo manan ti kutsi. Amangan no makaungat manan kan ni daddy. Di nakpakibiyangan. Kayat ko ti agrelax. Kayat ko amalipatan ti parikot ko. Manang, grabiin. Amangan no adadakas ama pasamakan ka. Murumor ka pa'y laang. Awan bibiyang mo kanyak dyan. Ala, aglisi ka dita. No di mo kayat apadungparan kalangan. Anya, talagaan naturay ka, manang. Sige nga rod, aglisi akon. No talaga asaan ka amalapdan. Agan-anad ka nga rod, manang. Nagadupay lang ibagbagam dita. Ha, manaktak ka iti pagnak. Agyamanak, Maridina. Imanugot ka matlaang ga umatendar iti kasangay ti may sa agayam ko. Si kakit di ti pagyamanak, Mare. Gapo iti panangawis mo kanyak. Nailiw-liwag ko iti apagapaman ti parikot ko, may papan iti anak ko. Oh, wen nga agpaiso. Kumustan di Dorina? Imanugot ka di amapan agnaed ijay Amerika? Dayta nga ron ti parikot mi ita, Mare. Gimuran sa ni Dorina gapo iti dayta. Saan na akayat ti mapan iti Amerika tapno agadal. Di na kano kayat ti mayadayo. Kat, ituloy yulat ta ka di ti plano yo? Kasta ti kayat ni Amado. Madlaw ko amadanagan ni Dali gapo iti dayta. Agdanag, amangan kanuno pumanaw ni Dorina, asaan mi amasiputan. Panagkunag, saan adayta ti solusyon iti parikot mo? Amangan no ad-adda nga agrebelde, no ipilit yo ti kayat yo. Ay, mariribukan akmat, Mare. Anya nga ti rumbang ama aramid maipapan iti daytoy. Pagsaritaan nyo mananday taabanag ka ni Pari Amado. Panagkunag, ad-adda ako maro ti sitwasyon, no ipilit yo nga ipan ijay Amerika. Bay Mare, padasak tumanon nga ibagaday ta ni Amado. Wen, Mare. Nala, itulod kan ijay balayo, sakbay nga agawid ahak. Agyaman akmanen, Mare Alma. Nasaya at tasimangpat kayon, mami. Ada na patag na ibagak. Apay, ada ka di parikot dyan, iho. Rimwar ni Manang Dorina. Kat intugot na pa'y ti kotse. Anya, linapdam kumaa. Amangan numapan manan agbartek. Kat adada ka sa mapasamak kan kuana. Pasensya kayon, mami. Ngamjak na lapdan. Gapot ako na namat ngamin apadong paranak no sa anak nga aglisi. Anya? Apay matan ang nagbalin na nakasta ti ugali di kabsat mo. Natangkan una yon ti ulo na. Madanagan akmot lang iti kabsat ko, mami. Amangan no adang agpaysudakas ama pasamak kan kuana. No agmaneho anabartak. Bayam, padasak nga awagan iti cellphone na. Bareng sungbatan na. Pangaasim ko, Dorina. Saan ka kumamanan nga agbartag? Amangan madadakas ang mapasamak ka. Anya? Charis, di ka kadi madanagan. Awan to ti dakas ang mapasamak kanya. Gaputan na laing nga agmaneho,
nga oray nakainumak. Isungarod nga data ita ditoy tapnoag-enjoy. Kaya't ko amalipatan ti parikot ko. Naibagam ka din kadagiti dadakkel mo tinaamuam itay ija school? Ti saan mo ba nagturpos ti kayat ko asawan? Dayta nga rod ti parikot ko. Jak ammo no kasano nga ibagat. Sigurado nga at nga tandak no maamuan dati may papan iti dayta. Amang ano talaga nga ipapilit dati ipapan ko iti Amerika no bilang. Ay, basol mo matlaang Dorina. Saan mo asinaysaya tinagadal? Anya ngay ita, si kamat lang ti agparikot. Lipatan tabay lang dayta. Aginom takit di. Tapno malipatak tinadagsan a parikot ko. Dina! Dina! Umay ka man ditoy. Darasam! Apay ka di, Amado. Kas kamot na maururaman nun. Kitayom daytoy nag-text iti cellphone mo. Apay ka di. Anyamin ayati ko na tinag-text. Apay ang makaungungot ka. Basaam ti text na. Advisor ni Dorina dayta. Masapula mapanta ka no iji pagadalan da. Ha? Apay ka no? Ang mga maipapanday to'y iti umadanin a graduation da iti high school. Saan? Masapul ka no amapantay jay. Gapo ta ipalawag da no apay asaan pay a makaturpos ti anak ta ita atawan. Anya? Ang apay? Apay asa na makaturpos itaatawon ni Dorina? Ti amok kat agad adal mo't ang naimbag. Mapantay ton bigat. Masapul ama amwanta no apay asaan a makaturpos ni Dorina. Oh, talaga aparikot ti papay dayjay nga ubing. Apay nga imay kayo dito'y kusina, madam. Mangrabii kayo ka din. Agidasarak ka din. Saan pa'y dali? Madamdaman tulangan. Inasikgan ka. Gaputad na kayat ko nga ibagakan ka. May papanitian niya, madam. May papan ka ni Dorina. Anya ti may papankan ko na, madam. Adda ka di manan inaramid na kalukuan. Amom ka di, asaan ang makaturpos ni Dorina itaatawan? Anya? Nga maapay. Agad adal mo't saan ka di? Kasta ti amu tayo amin. Nga maamuan tayon to tipod no ang makagapuin ton bigat. Mapan kami ka ni Amado iti pagadalan da, tapno amuan mi tipod no ang napasamak. Anya no bilang punno ti atap ko. Nakababainan ka na kayo, madam. Ala, saan ka pa'y nga agpanunot iti negatibo? Maamuan tayon to ti amin apaman ang makasarita mi ti teacher ni Dorina inton bigat. Rumuarak dina. Inaksukunen ni Dorina ije bar. Anya, ang sa dino abar? Iti may sa abar ije sentro. Inawagan naktigayem na ni Charis ket imbaganan no sa dino ti ayanda ita. Anya, sumuro tak, Sir Amado. Sigurado ka, dali? Sanan, saklatan ti mapan. Sumuro tak, sir. Tulungan kayo amang yawid kan kuana. Ala, isurot mo ni Dali, Amado. Nasaysaya at mit lang agpaiso, no adda kaduam amang iawid ka ni Dorina. Alangarod, agsagana ka ta mapantan dali. Masapul amayawid ta ni Dorina gaputarabiin. Wan, sir. Mabiit laang tagpulusa. Nagbayat ti kasti abiyan, Charis. Agtalawak sa langan. Tapno nawaya akon ang mga ramit kadagiti amin na kayat ko. Kung kumpurmi man ang tibagbagam, Dorina. Ustukit di dayta na pa nagbarbartet mo. Agawid ka kit din. Umay ka, itulod ka dya balayo. Apay ka di akil joy ka, Charis. Aginom kamat ngamin ano kayat mo. Ag-enjoy takit di. Umay ka man lang, tagsala tayo di sango. Anya? Ay, saan ka naman pa nagsala? Umay ka kit din, agawid tan. Ay, diyak kayat. Dito itapay laan. Takayat ko pa iti agbartan. Sir, dagijay da Dorina kan tigayom na. Nakatugaw da iti da iti abanda. Umay ka, asit gantay da. Wan, sir. Charis, agorder ka pa iti mainom. Naibusan ti aras.
Dorina, addan dadadim. Una yan ti kasta alangan, Dorina. Aramid ka di tinanakman abalasang ti umay aginom iti arak iti kakastoy a lugar. Dani, abay nga adda kayo ditoy. Kasano anaamuan nyo nga adda kami ditoy? Sana nanas ka na maamuam no kasano anaamuak. Ala, tumakder ka ditan tagawid tayon. Diyak kayat ti agawid. Kayat ko pa'y ti ag-enjoy. Bay-bay andak pa'y laang ditoy. Sana bale. Adamot ni Charis akadwak ditoy. Saan kumanatangkan ti ulong, Dorina? Ala, agawid tayon. Nagalas ti kasta alangam. Mami, sa dino tinapananda dadi? Napanda sinukon ti kabsat mo dyan. Ha? Sa dino ka di tinapanan ni Manang Dorina? Apay ang masapul asukunan da. At damot tay kutsi nga inaramat na. Nalabit asaanan ang makamaneho di kabsat mo. Gaputan na bartekan. Iso na sa isaya at laangan ang mapandasukunan. Unay mat ngaminan ni Manang. No apay ngamin ang nagbalin matan anatang kanti ulo na ita. Huwag nga rod iho. Mami, damagak man laang kada kayo? Tiyan niya. Sige, damagam laang no anya dayta. Mami, italaang adamagak daytoy. Ngam, nabayagan anakitak. Tiyan niya, iho. Nakitak ngamin i Jessie Lidyo kan ni Daddy. Ti may isang adoption paper. Nakitam ti adoption paper? Huwag, Mami. Kaya't ko kumaamaamuan. No asino ti akin ko iti dayjay. Amok asaan atong palbiyag ang mailimad mi ti kinapudno, iho. Ha? Ala, dumngag ka. Taisalaysay ko ti amin kan ka. Sir Amado, Ma'am Dina, sa anak matlaangan ang makapagtrabaho kada kayo. Gapo iti sitwasyon ko. Isungag pa kada ako. Dali, saan da ka mat apapapanawan dito'y balay? Kan may sa dino mat lang ti papanam. Ang mumimat nga awanin pamilya mapagawitam. Wan mat ngamin dali. Dito'y kayon iti anak mo. Agnaed kayo dito'y. Aging ga iti kay kayat yo. Mabayin ako na yun kada kayo, ma'am. Sir, sige, umanugot ako niti kayat yo. Saan ako na pumanaw dito'y balayo? Kat ipalubos ko nga ang punan nyo di pasngay ko. Agyaman kami unay dali. Di ka madanagan. Sikamot laang ti mga sikaso iti anak mo. Matarabay mo matlaang iti panagdakkel na. Husto ti ko na ni Amado dali. Ikarimi nga ipatagmi ti ipasngay mo. Agyaman ako na kada kayo, ma'am. Sir, gapot na oray na paayak kan ayat. Adda kayo amang ipatag kan mangtad itinarimat ang masakbayan ti anak ko. Ay, kasjay gayam. Kat ni Manang Dorina day di amaladaga. Wan iho. Kat impatagmi ni manang mo. Kas pudpud no nga anak mi kani dadim. Kas tagaya, Mami. Sayang. Sayang ta nagbalin mat anasukir nga anak ni Manang Dorina. Saan tayo asumuko amang iwanwan kan kuana? Mangnamnama kami nga agbaliw tumatlaeng ti kabsat mo. Sumurot kan kadadadim, Dorina. Kaya't kumatan ti agawin. Anya, ngam dyan pa'y kayat ti agawid, Charis. No, dinangon kayat akaduan ditoy. Panawan naglatan. Tumakder ka ditan kunak. Ala, agtungpal kan, tapno makaawid tayon. Pangaasim ko, Mamut Dorina. Tungpalam ni Dadim. Agawid tayon, gaputarabiin. Taas sino ka kumaamang manmandar kanya kiti kasta? Hoy, bakit dali? May sakala ang ababaunan. Iso nga awan karbangam amang mandar kanya! Talaga abastos kan, Dorina.
Ala, agawid tayon. Di mo urayan a maibus ti pasensya. Dorina, pangaasim. Di kan agpag-uud. At datayon dito igit ti kalsada. No nagaddayon tumot nga minti ayan ti bakante aparadaan. Ay, jakpay kaya ti agawid ko na. Hoy! Dorina! Di ka taray! Dali! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Dorina as an makaturpos iti high school. Kat inawis namanan ni Charis tapno aginom. Tapno mailiwliwag na ti parigot na. Naamuan nga rod ti dadakkel na. Isu an nagungat ti don. Iti panangsukon dadun amado ken nanadali ken ni Dorina iti bar. Timmaray ti balasang nga imadayo. Kat dagus met asinaruno ni nanadali. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas an napauluan. Ampun, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Jakpay kaya ti agawid! Dorina! Ha! Dali! Oh, nadumpar iti kotse. Tulungan na kami! Ipantayo iti ospital ni Dali! Awaga katagos ni Dina. Ipakamuk tinapasamak! Ano tinapasamak, amado? Apay anadong paridali iti kotse. Oh, nagpartak dagiti pasamag. Ngam na dong parnidali gapo iti panang surot na kini Dorina. Idi nagtaray, gapo ta di na kayat ti agawid. Anya? Ngam, adan iti balay ni Dorina itay. Kaslaawan amuna iti napasamak. Nalabit nga awan, gapo ta nagpartak ti panagtaray na. Kat, kumusta ka nun ti kasasaad ni Dali? Jakpay nakasarita ti doktor na. Isu ajakpay amuno anya ti kasasaad ni Dali ita. Sapay la kumata saan ang napakaruan. Kaasimot no bilang. Oh, adaytan ti doktor na. Umay ka, kasarita ta, taamuan ta ti kasasaad ni Dali. Yaya, Dali! Kayat ko ti kape! Itimplaan nak iti kape. Kan ikan nak iti armusar. Darasam! Manang, saan na ka maisaganaan iti kape kan armusar? Anya? Taapay? Iti anya aga po? Saan mo ka di nga ammo? Nagadupay laang nga ibagbagam. Ibagam kit din no apay nga awan da dya bakit Dali itan dito'y balay. Nadungpar iti kutsi idi rabi eh. Anya? Ay ngam, kasanong? Di mo ka di malagip. Nadungpar ni Yaya Dali. Iti panang surot na kan ka iti panagtaray mo iti kalsada. Anya? Kasano dayto yan Dina? Agkasapulan iti dara ni Dali. Anya nga ta, no padasan ta nga ibaga ka ni Dorina. Amang ano kayat na mo tagi donar iti dara. Kasarita minton madamdama. Barang agka-type da iti dara. Wen amado, barang umanugot nga isun ti agdonar iti dara. Para ka ni Dali. Apay nga taagas to iti marikriknak. Madanagan akmatan. Kumusta nga tan ti kasasaad ni Yaya Dali? Kasla nga min basol ko ti kasya na pasamakan ko ana. Mapana ko maidyo ospital. Nga mabainak kadadadi kan mami. Nasayaat.
Tada ka dito'y salas, Dorina, iha. Mami, Mabalin ka ding agsarita ta. Mami, diyak mat nagayatan ti kasya na pasamak. Dusahan da ka di. Gaputan na padong para ni Yaya Dali, gapu kanyak. Saan ta pa'y apagsaritaan day ta, iha? Ngam, kayat mo ka di iti makabawi ka ni Yayam Adali. Gapu iti kasjay anapasamak kan kwa na. Oh, wan, Mami. Ngam, kasano? Ha? Agpayso, iha? Kayat mo ti agidunar iti dara para kan kwa na. Numabalin lakit di, Mami. Kayat ko ti agdunar iti dara para kaniyay Dali. Kumustan ni Dali, Maridina? Kaya't kumatabisitaan ija ospital. Nga makumikumak nga minunay. Agkasapulan iti dara, mare. Ngam, napaanugot ko ni Dorina nga agdunar iti dara. Kat no agpadada iti tipo ti dara, isun ti agdunar para iti inana. Mami, nagkasagana akon. Hintayon. Sige garod iha. Agigiddan tayon kadamari alma rumwar di ti balay. Alangarod, mapantayon. Tapno maeksamin mo tan ni Dorina kat makapagdunaran iti dara. Amado, kitaam dagiti agina. Agpadadaan nakaturog. Panagkunam ka di. Kat masapul nga ibaga tayon kiniduri na ti amin. Diyak mo, Amado. San tayo pala ang apanunutan itadayta? Tinapatag, makalasat ni Dali iti paggad. Sa bagay. Sige nga, Rod. Sikapay lang ti agbantay diti ospital. Agawid akpay, tayo nakmat maturog. Wan, ingkamot aginan na. Tapno saan ka maurnungan iti puyat kan bannog. Daddy, kumusta ni Yaya Dali? Nakalasat ka din iti paggad? Waniho, nagdunar ni manang mo aduri na iti dara. Talaga gayam nga aginada. Taagpada ti tipo ti darada. Amumon ti kinapudno. Daddy, inaklon ni mami kanyak ti kinapudno. Kan maysa, nakitak mo't lang ti adoption papers ni Manang. Ano pa'y kasta? Saan ko mga agbaliw ti panakilangan mo iti kabsat mo? Kan saan mo pa'y lang nga dakdakamatin ti may papaniti da ito ikan kwa na? Di kay madanagan, Daddy. Saan to nga agbaliw ti panakilangan ko kani Manang Dorina? Isuntulat ta ti kakaiso na akabsat ko. Ipatag ko ni Manang Dorina. Nasayat no kasta, iho. Alangarod, taginanaak pa'y. Kalpasan na, mapanak iti opisina. Sige nga ro, Daddy. Tainak agpaluto iti makan para kada kayo. Agpaluto ak ni Mang Karding. Ay, sige man nga Rodiho. Mga anak to inton makariingak. Sad ino ti ayan ko. Apay ang nagsakit ti magbaki. Dali, adda ka dito ospital. Di mo ka di malagip tinapasamak. Wan, malagip kon, madam. Nadung parak iti kotse, iti kinamat ko ni Dorina. Apay nga damat dito ospital ni Dorina. Na-aksidente ka di, Mad. Di ka madanagan, Dali. Saan anaan-ano ni Dorina? Saan ka pa'y unay nga agkarkaraw kan agsasao? Aginan akakit di. Tapno daras ti panagsubli ti pigsam. Ngam apay nga da diti ospital ni Dorina. Apay ang nakaturog mo't dito'y apay ko. Nagdunar iti dara para ken ka. Iso nga agda ita ditoy. Kastagayam, madam. Kunaklakit din no na-aksidente mo't ti anak ko. Kumusta ni Nana Dali dyan?
Napakarwan ka di, iti pan nakadungpar na. Medyo, manang. Anya? Apay ako na medyo. Ngamin, nagkasapulan iti dara. Naimbaglangan tagpada da iti tipo iti dara kan ni Manang Dorina. Naimbag man tayo manugot nga nagdonar para kaninana dali. Un nga rod. Napanunot na siguro. Abasol na tikas di napasamak kan ni Yaya dali. Isu ngay manugot nga agdonar iti dara. Nalabit akas ta. Mala, mangan tayo nga rudan. Ta sumrek tayon iti sumaruno a subject tayo. Ha? Apay ngagsangsangit ka, Dali. Adda ka din nasakit ka na. Awan na sakit kanya, madam. Nga makasangit kamangkit kita kin ni Dorina. Mabalin kaya mamatayak. Asaan na nga amuti kinapunno may papan kanya. Dali. Ngam okay lang ang kanyak dayta, madam. Gaputa amok no kasano ti panang ipatagyo kan kuana. Kaspudpud no nga anak yo. Dali. Panagkunak ket panawanen tapno ipudno tayo ti amin kankwana. Patsak amaawatan na dayta. Saanan, madam? Amang ano adda aguraan ak. Numaamuan na ti kinapudno may papan iti kinataon na. Ang papigsakit di. Pagsasaritaan tayon to ti maipapan iti dayta abanag. Inton makaruwarkan dito'y ospital. Mami, agawid akon. Inakagina na iti balay. Orayan na kun iha. Agidantan nga agawid. Umaymot ni Dadim, tapno sumublat nga agbantay. Sige nga rod, mami. Maulawak pa'y lang amin, aging ka ita. Talaga akas ta iha. Mangan kanto kadagiti nasusustansya amakan. Tapno agsubli ti sigod a pigsam. Anya mo ti kastoy. Kasla makitkitak tilangan ni Yaya dali di ospital. Kasla kit din makonkonsensya kadagiti inararamid ko idi kuana amadi. Kasanon, no adada ka sa mapasamak kuana gapu kanyak. Di pa'y kat tungpal biyag ama konkonsensya ak. Dorina. Ah? Ado'y ti prutas iha. Ala, mangan ka. Tapno daras ka ang makapapigsa. Masukatan ti indunar mo adara. Agyaman nak, mami. Ang ba? Apay nga da ka pailaan dito'y salas. Kunak man no makaturturog ka. Ay, kuha, mami. Kaya't ko lang ti agtugtugaw dito'y salas. Kasla na unag ti pampanunutam Mabalin ka di amaamuak? Awan pampanunutak, mami. Sige. Kanak to intedyo aprotas. Kat inakon maturog. Da kayo kit di rumbang ko mga agina na kayo. Gaputa adon ti puyat yo manipot adda di ospital ni Yaya dali. Nakaturog ang itayan, iha. Mapanak tumatla ang ijainton madamdama. Sublatak ni Dadim. Nakapsot ngamin ni Dadim iti puyat. Pero huy, sumot ngamin da di ay Yaya dali. Mangrugi ka kadimanan, Dorina? Mami, di yung manan isakit day di ababaunan. Oray nagdunarak iti dara. Saan na kayat asawan nga agbaliwan ti panakilangan ko kenkwana. Anya? Kumusta ni Dorina iti balay, Dina? Nagina na kumapailaeng. Urayin ton bigaten ang mapan iti pagadalan. Saanen ang mapan iti pagadalan? Gaputa saan metlaeng ang makaturpos. Awen kayam. Kinasaritam ka din may papaniti dayta. Saan pa'y? Or-urayak nga ibaga na amis mo kanyak. Naggapo ako ni di pagadalan da itay. Napanak sakbay nga imayak ditoy. Nakasaritam ka di ti teacher na. Wen, amado. Saan gayam a regular asimsimrek ni Dorina? Sumrek kanulaang no kay kayat na. Daytay dandan ni exam. Tapno adalat ta kanumako na nga examination paper na. Aniya. Unay ti panang lukloko na kada tayo.
Wan nga rod. Ngam sapay la kuma. Tamaatur na pa'y tikas jay nga aramid na. Sapay la ko matakas ta. Ala, umay kan. Agsublita iti ayan ni Dali. Sumublat kang agbantay, tagawid akbiit. Hello, Dorina. Napudaw ka ita, ah. Angam, nagkutong kamatan. Apay ngay akimutong kamatan. Awan bibiyang mo kanyak, Daniel. Kan mabalin ka di? Di ka umas asidag kanyak. Maperdi ti aldaw ko no sikat ti makitkitak. Manang, gusto ko madaitan. Tani, kitkitaan da kayong dagiti tattao dito'y ruwar. Awan bibiyang ko. Dahita na laing agayim mo ti bagbagaam. Di ta kayo manlangan. Ay, nasuron manen ni manang mo. Basit labanag. Ngam pakasurunan na aminan. Bye-bye amlatan. Siya kung ti agkit-kit daw iti pasensyakan ka. Ah, umay kakit din. Sumrektan di ta classroom. Amangan lumala daw ta iti sumaruno a subjekta. Nasaya tada kan Dorina. Kaya't ka kasarita. Anya ka diti ibagayon, Daddy. Ibagam kanyak ti pudno. May papaniti anya, Daddy. Apay asaan ka makaturpos itaatawan. Amo yun asa anak ang makaturpos, Daddy? Kasano nga tang ipalawag ni Dorina, ti maipapan iti damdamagan ti amana. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas anapauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagod mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapaulwan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sumungbat ka, Dorina. Apay asaan ka makaturpos? Kuang amin, Daddy. Marigata na kadagiti subjects ko. Iso na bagsakak. Ulbod! Daddy, itala ang abinugkawan da kakastoy. Gapot aglablabas kan. Sinayang mo dagiti amin nga impaay mikan ka akinanamay. Daddy, pagkawanan da kuma. Ikarik, saysaya ato kung ti agadal. Ikanda kumapa iti may sagundaway. Oh, jak amuno anya ti pagaka. Ngam kasla na pukawan ti panagtalag ko kan ka, Dorina. Welcome home, Dali. Umay ka. Asibayan ka amapan iji silid mo. Agyaman ak, madam. Ngam ka ba ulak ti magna? Napigsa ako. Asibayan ka lata. Ang mga numatumba ka. Amok nga agkakapsot ka pailaan. Agawaam kiti tagpaimbag, Yaya Dali. Adun dagiti trabaho. Asaan mo anaarami dito'y balay? Dorina, mabalin ka di. Saan kumakasta ti panakisarsaritam kaniyayam adali? Laglagi pom kumanga. Nga anya, mami. Ibagayo ka di manen, asyak ti makagapo, no apay ang napasamak ti kasta kan kwa na? Dorina, Di ka madanagan, Dorina. Apa man ang makapapigsaak. Pumanaw aktun dito'y balayo. Nalabit ang naragragsak ka, no kasta ti mapasama. Naimbagtam mo. Sige, kat urayik day tangal daw. Gaputa agrambakak to. Mami, nakita ngagsang sangit ni Yaya Dali.
Anya ka di tinapasamak itay. Pinabainan man ni manang mo ni Yayam Adali. Kat da ita tinagsakitan tinakam na. Nakakaasimot ni Yaya Dali. Ay, mami. Anya nga ta, no ibagayon ti kinapudno. Anya ti amu tayo. Amangan no dahit ti mamagbaliw ka ni manang. Kasta nga ta, iho. Panagkunam ka di, kat makatulong kan kwa na, numaamuan na ti kinapudno. Kasta ti panagkunak, mami. Jack matkit di maibaga. Noon yan to talaga ti agbalin na resulta na. No ipudno yun kan ni manang, ti maipapan iti kinatao na. Pasensya kan, Dina. Naladawak iti saritaan ta nga oras. Okay laeng, Mari Alma. Katagyaman tay may kaita dito restaurant. Wan Mare. Basta sika. Ang maapay ka di. Anya ka di manen ti parikot. Nakarwaran ni Dali iti ospital idi Kalman. Di nasayaan. Adda ka di parikot, maipapan iti dayta. Nagsublimanen ti madi atrato ni Dorina ken ni Dali. Ti mismo nga inana. Anya. Wan Mare, isa pang panunuto kun nga ipudno ken kwa na ti amin. Ang anya ti kuna ni Dali, maipapan iti dayta. Numabalbalin, di na kayat nga ibaga. Gaputa amangan kanuno ad-addan to aguraan ni Dorina. Panagkuna kat itan ti panawen. Tapno ipudnuyo ti amin ken ni Dorina. Anya ti amu tayo. Amangan kit di no dayta ti pagbaliwan ti ugali na. Kasta nga tangag paiso. Sana kasigurado. Ngam nasaysaya atin amaamuan na ti kinapudno. Gaputa, nataengan metan. Karbengan na met amaamuan ti pudno a kinatao na. Jakpay kayat, madam. Amangan no ad-addan aguraan na. Amangan no damagan na no apay nga inaramid ko ti kasjay kankwana. Ipalawag tayo ti amin kan kwa na Dali. Nalamit aday tuyan ti umno a panawen. Tapno maamuan na ti maipapan iti pudno a kinatao na. Sige nga rod, madam. Ibaga tayon ti kinapudno sakbay a pumanawak. Anya? Saan Dali? Awan ti pumanaw kada kayo nga agina. Agyan kayo latta ditoy nga aging iti kay kayatyo. Gaputa napatag kayon kada kami. Imbilang min apudno nga anak mi ni Dorina. Anya ti kunayo, mami? Imbilang dakon apudno nga anak? Dorina, adda kagayam di nga agdengdengeg iti saritaan mi. Wan, kat nangag ko ti amin. Dorina, di ka kumagpanunot iti saan anasayaat. Denggam kumati palawag mi ken kaiha. Saan na masapol? Siya kun ti pumanaw. Gaputawan gayam lugar ko ditoy. Isumot lagayam apag titinulungan da kasirsermonan. Gaputa saan da kapudpudno ka pamilya. Saan apudno dayta, iha? Anak da kamutan. Kat napatagkan ka da kami. Jakpat yan day ta, mami. Kat si kamot Yaya Dali. Saan nak nga ipatpatag? Gaputan naglakalaang ti panangipaampon mo kanyak. Tita kayon! Dorina, agsubli ka! Agpalawaga anak ko! Baybay-an tayo pa'y laang Dali. Patsyak ang makapagpanunot tumot laang itinasaya at ni Dorina. Madanag anak, madam. Amangan no makapanunot nga agaramid iti saan anasayaat. Kadangran na ti bagina. Anya, amon ni manang Dorina ti kinapudno, mami. Huwan iho, langag na ti saritaan mi ken ni Dali itay. Kat, anya nga ti kunana. Gimura, kat pimanaw. Ngampatsyak, amalawlawagan tumatlaang ti panunot na. Katagsublin tumatlaang di ti balay. Kasanon no saan nga agsubli? Patsyak nga agsubli. Taawan sa bali apapanan na. No saan adito'y matlabalay. Idaw-dawat tayo nga rod. Amalawlawagan ko mati panunot na. Kat agsubli matlaang dito'y balay.
Naikargak amin ang dagiti gamit ko iti maleta. Diyak kumakayat a panawan ti anak ko. Ngam nalabit asaan na ko na mapakawan. Gapoy ti panangipaampun ko iti kan ko na. Dali? Apay na kita nagdadagkalamag. O, di mo ko naan gagdalos ka manan. Iso nga inkargam dagiti badom kadagiti abag. Madam, makaambo kayon kiniduri na nga anak ko. Pumanaw ako dito balayo. Kat no awanak to na masangputan na. Nalabit ang naragragsak ton tibiyag na no saan na ko na makitkita. Anya? Pudnumot adakkel tinagbasulakan ko ana. Ngam pinanunot ko laang tinarima at amasakbayan na. Di ka kumapumanaw, Dali. Sigurado asapulan na ka ti anak mo no aramidam day ka. Saan, madam? Naragragsak toon no saan nakamakit-kita. Aginom ta, Charis. Nasakit tinakam ko kadakwada amin. Kadagiti amin nakabalay ko. Nagilimod na kanyak. Pinagkay sandak. Anya ka diti pagkaskas na ang Dorina. Saan ka amawatan? Charis, may saklagayam nga ampun. Anya? Kat nagsakit na itanamwag. Kat, asino nga ro dagiti pudno at dadakkel mo? Ti amak, tsaka mo. Ngam ti inak, ni Yaya Dali anabayag a pinagpabainak. Anya? Kaslatong pakanyag ti amin. Anya pa'y tirupak nga iparang ko kadakwada amin. Nagalas ti aramid ko. Nagababain ti aramid ko, Janice. Agawid ka kit din, Dorina. At saka sapsapulan da kan. Sigurado ang madanagan dan ita para kan ka. Janice. Nagkasad ka kit ni Dorina. Gaputa uray kas jeti na pasamak. Impatag da ka kaspud mo nga anak. Ngam naglamlabasak. Gantay talauna ti pagpainak. Adada pa'y amabainak iti pudpud no nga inak. Gaputa arig na imbadag ko tingin na tao na. Gapu kadagiti nagmamadi nga impagpakitag kenywana. Patsak amaawatan na ka. Sige kiti. Agawid ka. Talaga ka di asanda ka na malapdaan, Dali. Talaga ka di panawan na kamin. Panagkunakat day titi kasayaatan ang maaramin, Sir Amado. Nalabit ang naragragsakton ni Dorina. No di na kun makitkita dito eh. Nalagantirik na kamang panaw kan kwa na. Gaputaan mo kasaan nyo abaybayan. Gaputay patpatag yung ti anak ko. Yaya, malidayanak lakid din o pumanaw ka. Ngamin, napatag kaunay kanya. Sigurado lakid di ama ikawaak no pumanaw ka. Pasensya ka, andyan baro. Napatag ka matin unay kanya. Gaputa siya tinangay-aywan ka na kayo, sipod babasit kayo. Kat nasakit na ito yung aramid. Numabalin, saan ka kumana pumanaw, Yaya? Kat, ayan nga ron itan ni Dorina. Di mi pa'y amumare. Dinamot kaya't asumbatan ti cellphone na. Apay, awan ka di ti amuyo, anasingad agayom na. Anya ti amuyo. Amangan mat no amuda no sa dino ita ti ayan ni Dorina. Ay, uwan kaya magpaiso. Awagak man ni Charis. Amangan no amuna no sa dino ti ayan ita ni Dorina. Awan ka di pailang ni Dorina, Dina. Awan pa'y nga rod. Malaman, ngam saan pa'y anagawid. Inawagam ka din dagiti gagayem na. Saan mo ta sumungbat ni Charis? Iso nga minti amok anasingad kan kwa na. Pangsapulan tayo iti day tao. Barang agawid tumot laang.
Sapay la kuma, tamalawlawagan ti panunot na, kat agsublin dito'y balay. Diyos ko, pakawanan da kuma, kadagiti ado anak kurkurangak. Sapay la kuma, tamapakawandak mo't dagiti tattao anang ipatid kanyak. Ngamtsak man la idaing pangpangak. Nalpas ka din ang nagkararag, Dorina. Oy, Charis. Umay ka nga rodan. Itulod ka ni Jabalayo. Agawid kan. Gaputa sigurado ang madantanagan dan para kan ka. Umay kan. Pumanaw tan dito'y simbaan. O, Charis. Sapay la kuma, tamaawat dakpay ti pamilyak. Sigurado dayta. Gaputa amok nga ipatpatagda ka. Kat agyaman ako na ikan ka, Charis. Gaputa na pudno ka agayam. Mami, Dorina! Ay na, agyaman ak ta si Mangpot kamutlaangan. Amado! Adan ni Dorina! Si Mangpot ti anak ta! Nasaya ta si Mang Petkan, Dorina. Daddy, Mami, pakawanin da ko, ma. Diyan mo dagiti nararamid ko. Naglablabusak. Iha, napakawandakan. Kat-awan nagbaliw. Si kalata ni Dorina nga inauna nga anak mi. Husto ni Mami Iha. Impatigda ka kas pudpudno nga anak mi. Katagyaman na, gapoy tinayta. Pakawanin da ko, ma. Gaputa jak nasubadan dagiti pamatagyo kanyak. Dorina, ipatpatagda ka. Kan ipatpatagda ka unay ni Dali. Owan nga agpaiso. Sa tino ti ayan ni nanang. Mapanak iti silid na. Sige, mapan ka. Katlapdam iti kayat ng haramiden. Anya ti kaya ti asawon, Daddy? Kayat ni Dali ti pumanaw dito ibalay. Gaputa na ragragsak ka kano, no aramiden na ti kasta. Anya? Madam Dina, agpakada akon. Katagyaman na kadagiti amin a kinasaya at kada kaming agina. Ibatik kada kayo ti anak ko. Gaputa amok asaan nyo abaybayan. Dali, saan kan apumanaw? Addan ni Dorina. Amok ang naragragsak ti anak ko. No saan nakamakit-kita, madam. Mami, bayan nyo na pumanaw. Kaya't na nga ibati nakmanan. Gaputa sana ka napatagkan ko, ana. Sana punno day ka anak ko. Ipatpatag ka unay. Nalablabas pa ingam ti bagi. Heso nga imanugot nga ampunan da kadamam din akan Sir Amado. Tapno maadaan kay tinaranyag kamasag bayan. Lukas ta nga ron. Saan da ka panawan? Tapno mamati ka na kita nga ibagbagayo. Pagawanan na kanak ko. Ipatpatag ka unay. Pagkawanan dakmot nanang. Ado dagiti nagbasbasulak kata kayo. Iti pa yan napakawan ka, anak ko. Alang nga Ruden, huston day ta panagsangsangit yung agina. Agsagana tayo kit di para iti kasangay ni Dali inton bigat. Agraragsak tayo, kas may sa a pamilya. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay o itaalawas anapauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 2, versikulo 13. Tadinto mga asi ti Diyos, inton okumon na ti tao adi nang nga asi. Ngam inton oras ti panangukom, agbaligin to ti kaasi. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dala. Kinapudno ken biag. Bakit? Yawat ko ken kada ito yung komisyon ko itaabulan. Ni, nagpuskol mo tinday ito inyawat mo kanyak nga envelope lakay. Siyak ngamin ti kadakkalan iti sales. Ah? Ay na, congrats lakay. Oh, sagsa sa nga ribo nga agpayso da ito inyawat mo. Iso nga ita, magatang mon jay arapaapam abag. Dagiti anak na lakay. Ado ka ti pagpagatang da. Sabado inton bigat. Rumwar tayo asa nga pamilya. Pare Mario, nakita ti impose mo a family picture yu je Facebook Nakitam gaya man pare. Wen, iswa na panunot ko. Anaawat mo je komisyon mo iti sales. Siga ngay, naawat mo ka din ti komisyon mo. Adamat basit. Nanya basit. Hindi ka man? Basit tamanula ang mati sales ko. Imbag ka man, pare Mario. Tasikalat tati kangatuan iti sales. Panagpunak, dahito talaga ti linya ka trabaho. Ahente ti life insurance. Congrats. Ket amangan no si kanto ti agbalin a branch manager. No tuloy-tuloy, tinangato a sales mo. Mario, anak ko, ada ka di bisita yo. Awan mat nanang, apay aya. Ada nga min nakita kaalugan anak ka parking di ta paraangan yo. Ninanangan aya. Lugan ko dayta. Kagatgatang ko. Lugan mo? Nay, imbag man ta nakagatag ka iti lugan mo. Siyak namin ti kadakalan iti sales iti opisina mi. Narigat mat no motor lang ti usarak. Iso agim matang ako na iti second hand alugan. Iso asay saya atom ti agtrabaho, anak ko. Kayat ko amagunod ti arapaap ko ngagbalin a branch manager, nanang. Sapay ko matamagunod mo dahi ta nga arapaap mo. Dandanin, nanang. Sapay ko mga ruta maipromoten ni Mario nanang. Kararagyo asapay ko mata maipromote. Duapay laang atawan na kas ahente ngumdakkel ti sales na. Idinto tadagiti kakadwa na nagbayagan iti akumpanya saan da pa'y ang maipromote. Basta anusan na, maipromote tulat ta. Day tamot ti bagbagakan ko nanang. Maragsakan lakid din ni tatangyo no istorya nga danugan ni Mario. Nanang, istoryaan yun to ni tatang. At damanan na sales mo. Linawas kan samot nga umawawat iti dakkel a komisyon kadag iti sales mo. Saan, Matt? Ngam dandanin nagbali na kasta. Ay, makilugan akman mat nga ron di tilugan mo. Saykanhan lang dayjay. Ngam dumtang to ti panawen, a brand nyon to ti gatangak a service ko. Ay, saan nga imposible ang mapasamak dayta? Basit lang na points. Ma-promote akon. Ha? Kat no agbalin kan to a branch manager. Siyak tulangan ti alaam a sekretarim. Abay ngay. Ibaga kon ti pudno. Nakapuyak iti sales. Iso basit lang ti komisyon ko. Imbag tulangan wala anak a sekretarim. Ta agur urayak tulangan iti sweldo. Lakay, anya ti makunam dito'y bag-ag inhatang ko. Napintas Dayta ka DJ bagbagaman ang inaabag? Katuan, nagatang kon. Naragsak ka mat siguron. Ang lakay, adapay kayat ko agatangan arelo. Ngam inton sumarunon ton day agatanga. Mas dakdakal to ba iti komisyon ko inton sumaruno abulan. Ay nalakay,
Sapay ko matagtultulo yun dahito aswerte tayo itibiyag. Auntie, mabalin ka di apabuludan nak iti kwarta? Adala ang bayada. Umutang ka manan, Almira. Idinto ta saan kayo pa nakabayad iti utang niyo. Pasensya kan, auntie. Tasimardeng ang nagtrabaho nila kay ko iti Middle East. Gapo iti mapaspasamak agubat ijan. Ayawan bibiyang ko iti dayta rason mo. Noan niya ti saritaan, iso tinaskan ang masurot. Agbayadak, inton makabirok nila kay ko iti trabaho na. Kanon to paya. Ita, kayat mo manan ti umutang. Bayadak laang di insurance mi kanila kay ko. Ay, awan ti may pautang ko kan Kalmira. Makaparurod ti kastangay style mo. Bayadan pa'y di utang niyo, sakbay nga umutang ka manan. Lakay, magustuhan ka di dayto lechon asidaan tayo? Marurudak iti daytoy at tao asing singirak. Ay nalakay, saan ka kumangamin nga ag-cellphone dito'y sangwanan ti panganan? Tapno saan ka nga gung umutakas ta? Makapawan ganas timangan. Sino aya dayta? Daytoy nga rod sing singirak. Manun abulan asan na nakabaybayad. Kaya't na asyak timang supusop. Ni, ape asaan nga agbayad? Nagado ti pambarna. At dalang nga roden iti abroad ni lakay na. Saan pa ilang nga makabayad iti monthly dues na. Kasarita man na yung bag, Saan ako namangan? Nawanan ako ni tiganas. Ni, ape ating magterkan. Awagak da ito'y ababae. Nasken nga agbayad. Nasayaat mo ta sinong bata mong ti awag ko kan ka. Idi pa ila napalabas alawas apas dyu ka. Agbayad ka mat kuman. Pasensyakan, sir. Tawan pa ya talaga pagbayad ko. Luklukwin naksamit tan. Saan mo ka din akayat ti agbayad? No, adala ko makwarta. Bayadak amin nun. Tapno awan pang panunutag. Ngam na ira na lang amin nga awan ang talaga pagbayad ko. Awan lat aanusak itikaskan ka. Pasensyakan at talaga, sir. Agbayad ka itan. Nasken ama ipamuspusam ti pagbayad mo. Pampanunutam ka di pa'y di saan ang nagbayad a klientem? Tartari gagayak ti maipromote ita. Ngem addamat klientek asaan na akayat ti agbayad. Nangag ko nga rod nga inungtam iti telepono. Asino ti sana makaungat itikas jeng style na? Amangan mat no talagang awan pagbayad na. Kasano ko mga awan kat aday di abroad nila kay na. Ti kunam kit di, luklukwen naklaang. Ay nalakay, apektado ka unay. Di ka pa yan makaturturog. Pilpilitak nga ron ti makaturog. Ngam, saan amaikat dito'y panunot ko day jeng awanan bain? Awanin na. Jakon magunod ti na nga to as sales. No at damat klientek asaan nga agbayad. Saan mo mapilit no talagang awan pagbayad na? Awanin jay promotion ko no kastoy lang. Kasanon jay brand nyo alugan na kayat ko agatangan. Almira, Oh, auntie, makitsinda kayo matgayam. kita umanday ta basket mo. At ado pa'y tiginatang mo, ngam iti siya. Agam jay utang yo, di mo pa'y mapaunaan. Adomot ngamin anak ko, auntie. Imbaglakan ka at adwa kayo laang ka ni uncle. Kan adada amin iji abroad. Iso day tati pampanunutap. Iso asaan kang agbayad. Ay, saan nakasta, auntie? Kat apay nga rod asaan kang agbayad. Awan pa'y ngamin at talaga pagbayad ko. Kasaritam nila kay mo iji abroad. Ibagam ngagsinsingira kon. Sika lang ti pinautang ka nagrigat asingiran. Kabagyan ka pa'y matngarod. Buisit ka talaga. Pinirdi na talaga ti aldaw ko. Pare Mario. Agong ungot ka bigbigat. Daytoy man sing-singirak a klientek. Bigbigat a paghayahay bladen nak. Tapay. Di na pa'y kaya ti agbayad. Makapabwisit. Ay, gagangay mat nga adda talaga dagiti narigat asingiran. Jaksar dengan asingiran daytoy. Ay, naskan lang nga singiram. Maapiktaran ti sales mo. Dayta nga ruti pampanunutak. Sa pa isagsagana kung tibagik nga agbalin a sekretarim. Di ka mandanagan. Matungpal dayta nga arapahap mo. Asino nga min aya dayta kliyentem a narigat asingiran?
Mapanak ita iti balay da. Nasken ang makasarita. Kanayon laan na pudot ti ulong. Saan mo pa yan ang maimas ti mangan? Apektado ka talaga kadagiti narigat ang masingir a kliyente. Anya? Dagiti daduma. Saan ko pa yan ang maawagan? Ay, unay mo't daytan. Agmalmala sa kasamat ten. Lakay, saan mo kumaasawan dayta? Mariribukan akon. Sapay kasapulan nga ipatarimaan jay lugan ta da perdi na. Awan mat kukwarta akon. Nasaya at mata nasabat ka, Almira. Nakita ka ijay simbaan, auntie. Nakimisa ka man. Wen, nga ma, di nakita. Makimismisa ka mat gayam. Kanayon, auntie. Nasken ang makimisa tapno tumibker ti pakinakam ko. Nagano ngamin dagiti problema pagdaldalanan mi ita. Ang panag ko na kat ilamlam mangam ti utang mo kanyak. Gaputa din pinansin itay. Apay ko mga aramidak dayta, auntie. Awan kamat ngamin ijay balayo no kasta mapanak agsingir. Rumrumwarak, auntie. Mapanak makitang tangdan. Kabayatan nga awan pa'y maipawit nila kay ko. Ay unay mo't arigat ti biag mon. Makalungaw kamin tumutlaang, auntie. Sa anak ang mapukawan itinamnama. Amok, saan na kami abaybay, auntie Diyos. Kat kano ka nga rod ngagbayad? Kararag ka akararag. Kasapula kon ti kwarta. Apay ngay anak ka parking matlaangan day talugan yo di ta arubayan yaw. Ay naperdi nanang. Awan mo ti pang patarimaan ni Mario. Apay ka awan. Kano naga do ti kwarta na? Kasano, adadagiti kliyente na asaan ngagbaybayad. Ay, saan mo't amabalin ti kasta Marigatan ngagsingir. Ay, kasibot ni Mario. Kasano kayon a pamilya na? No awan mo't ten kwarta na. Sir. Umayak agsingir. Tamanon abulan asaan ka nakabayad. Awan pa'y lang pagbayad ko ita, sir. Unay kamatan. Agpakpaka si apasensyaan dak pa'y laeng. Agbayad ak to, into na da kwartak. Luamok la kumaanarigat ka asingiren. Saan ka lakuman a pinagmiyembro? Pasensyakan talaga, sir. Maawatan na kuma. Uray no kayat ko ti agbayad. Talaga nga awan pagbayad ko. Na-aksidente ni Mario. Nabuyak ijay TV, tidak pasamak. Unay mo tan anak ko. Naawa na ni ti preno jay lugan na. Kat, kumustan? At dapat lang ijay siyo, nanang. Ay, nagbabasit pa ilaang dagiti anak yaw. Kasano no adadakas na mapasamak kan ko, ana. Sapay kumata dadagiti kakabagyan na at tumulong iti dahi ti apanawan ti pagkasapulan yaw. Mabait lang! Asino nga tamot ti umay abisita. No kaano ang mapanak makimisa. Isumat ti umay na. Naimbaga bigat mo, auntie. Apay manan, Almira. Italaang ang makaumayak ti balayo, auntie. Una, tamok nga damanin ka sa pulam. Ay napasensya kan, Almira. Ngam talaga saan ka napautangan. Sa anak nga umay umutang, auntie. Umayak agbayad. Ato ti bayad ko. Inayon ko matandya interes na dita. Ay na. Nagsaya at kamatan ka, anakan. Ay, agyaman mala, umunag ka nga rod. Tabilangak numano da ito yung bayad mo. Kaya't mo ka diti kape? Ay, umunag ka, anakan. Saanan, auntie? Adamot pa panak? Ay, uwan gayam. Nangalami ti korta. Adan trabaho nila kay ko iti abroad. Dakal akumpanya tinangalakan kwa na. Ang papaimbag pa ilaang nila kay ko. Asino kayo kadi? Siyak ni Almira.
Maysa kadagiti kliyente ni Sir Mario. Wan. Malagip ko. At dadakdakamatin na anagan mo idi a kliyente na. Umayak ag bayad. Igulpik a bayadan amin. Ay na, nagsaya atin no kasta, ma'am. Kanayon nakmatan. Tapno adanayon ti igatang na iti agas na. Urayak lang makalwa iti dayta nga imbaga, ma'am. Nagsayaan kan. Nagyaman ako na. Agpaimbag ka lakay. Ani, adamay sa aklintem ang nagbayad. Kanang tad pa ititulong na kan ka. Kunak nga isardan kung ti agtrabaho kas ahente. Asino dayta nga ibagbaga man nagbayad. Almira ka no tinagan na. Anya, Naganos da di aklintem lakay. iso dayta di ibagbagak anarigat as singiran. Di resibo. Ipan mo tulaangan iji balay da. Wen, tapambarak ti agyaman kan ko ana. Gapo iti kinaimbag na kanyak. Lakay, ituloy mo ka di pa dito ang trabaho. Wen na, at dagayam dagiti naanos at tao. Agas kini Almira. Basta naanos ka, naanos dan tumat kan ka, lakay. Kasta talaga tibiyag, lakay. Nasken laeng ti panagkikinaawatan ken panagpasensya. No nasaya at ti ugali, nasaya at matibanag na iti udi. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.